Um, aloha mai, Pa. Aloha mai. Tou, ia ʻae, wehewehe mai ʻoe tou inoa, no hea mai ʻoe? Uh, no Niʻihau mai nō wau. Koʻu wahi noho nō ia ʻo Niʻihau, hānau ma laila. ʻO wai tou inoa piha? ʻO ʻOihana Leimana Kanahele koʻu inoa. Aunty, aloha mai, pehea ʻoe? Oh, maikaʻi loa. Oh. Maikaʻi loa nō au. Haʻi mai kou inoa. ʻO ʻĀlina Kauinohea Shintani Kanahele koʻu inoa, no Niʻihau mai wau, ua hānau ʻia wau ma Niʻihau, a. Aloha mai, ʻAnakala. Pehea ʻoe Aloha. kēia lā? Aloha. Maikaʻi nō au kēia lā. A hiki paha iā ʻoe ke hoʻolauna mai iā mākou, ʻo wai kou inoa? ʻO koʻu inoa ʻo James Keolaokalani Huʻeu Jr. A, a ʻehia ou makahiki? Kēia Iulai piha wau 70 kūmāhiku makahiki. Oh, mau makahiki kēlā. Aloha mai kupuna Mauna Kea. Aloha mai. Ke ʻano hoʻi ka kupuna mai. Me ʻoe aloha mai a honi mai. Aloha mai. Um, he mau nīnau pōkole ma mua. ʻO wai kou inoa piha? Ma mua, ʻaʻole me ka haole. Kakalina, kahe ʻia mai ka wā liʻiliʻi Kakalina. ʻEhia ou makahiki i kēia manawa? A me ke kēlā ʻana. Ne, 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 walaʻau aku ku kamaliʻi. I aha kēia, i aha kou makahiki? ʻAʻole. 40 kumamākahi ʻelua manawa. ʻO ia ka. Maikaʻi.